Chin Today thazaang pe in rak thlir ṭheutu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten Chin Today hmin in cibai kan lo buk. Zarhkhat khengte damlonak ruangah kan thuthang phuan kan cawl ih, Chin Today thazaang pe in rak sunsaktu mipi pawl kan lo hmaisong zet. Pathian zarah kan dam vivo ding ih, tu ihsi cun pehzul in kan phuang vivo thlang ding. Asilen August ni 1 ih kan thuthang phuan dingmi pawl cu South Korea ram boruak sat tuk ruangah mithi an um phah rero thlang. Afghanistan Herat ramṭhen ah cozah department, Taliban cozah pawl in artist studio pawl thawn pehpar awmi thilri pawl cu degenerate music tiin an ti ih meisa thawn an ursiat ṭheh. Sagaing ramṭhen Suibu myone ah thlahlawh suah ding ih khua ihsi a poksuaktu Pyusawhti pawl cu bom kam in an do ih Pyusawhti minung pakua an thi. Mandalay ramṭhen Tapikci lawng colhnak ih a cawlmi ralhrang ralkap ih lawng pawl cu an do ih ralhrang lam bawi pakhat telin minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Suibu myone ih khua pawl cu ralhrang pawl in hriamhreipi pawl thawn an kah ruangah khua pali ih khuamipi 3000 leng cu ralkian in an um. Ralhrang Council in mani July ni 31 ah Amyotha Kakweye Lungchungyi Council meeting a ko ih emergency uknak thla 6 an ṭhan bet. Magway ramṭhen Mindon myone Butaung khua kiang ih ralhrang ralkap ih check gate pahnih cu hriamhreipi, hriamhreite le drone pawl thawn an do. Sagaing ramṭhen Depayin myo luhnak ih ralhrang check gate cu luhcil in an do ruangah ralhrang minung panga an thi ih meithal panga le cerek pawl an lonsak ngah. Karenni ramṭhen Loikaw Mube zintluan ah ni hnih sung do awknak a suak ih ralhrang 20 an thi, meithal pariat an lonsak ngah ih ralhrang mawtaw pakhat tla an tisiatsak ti pawl tla an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. South Korea ram boruak sat tuk ruangah mithi an um phah rero thlang. South Korea ram sungah boruak sat tuk thu thawn pehpar aw in a thimi minung 11 tiang an um ih ruah tam tuk le tilin ruangah a thimi minung pali khal an um ve. Boruak sami thawn pehpar aw in natnak pawl ruangih a thimi pawl hi tarlam kum 70 tlunlam an si ih nitin ten temperature hi 33, 36 karlak ih ummi an si. July ni 29 ni khat sungah minung pasarih an thi ih July ni 30 ah minung pali an thi bet tiin South Korea ram ih Security Department ih thuthang in a tarlang. A thimi pawl hi Guisong ram saklam ih kum 70, kum 90 karlak kum upa pali, thlanglam ah minung pahnih, Guichi ram ah minung pahnih le Chongchun ah minung pakhat ti pawl tla an si. May ni 22 ihsin July ni 29 sungah boruak sat tuk ruangih mina hi mipum 1015 an si. Cumi caan rori ah tipi thuanthum thawn naivainak pawl ah ruah nasa tak bingbur ih a burh ruangah minung pali in nunnak an liam phah. Boruak sa tidai dingin electric power an ṭul sinsin ih a hleice in Yongjin, Suisong le South West, Gwangju myo ih ṭaih inn pawl ah electric tha an ṭul sinsin. Kan ni fa neih le pulh tlung ti bangin vansiat le malmak ah an electric tha a siat bet. Afghanistan Herat ramṭhen ah cozah department, Taliban cozah pawl in artist studio pawl thawn pehpar awmi thilri pawl cu degenerate music tiin an ti ih meisa thawn an ursiat ṭheh. A ṭul lomi music cawisan hi character an siatsuah ih an tum ṭheumi music pawl in mino tampi lamzin dik lo ah a hruai pang ding tiin Taliban pawl ih character cawisangtu le Tasi Kakweye Wanji Thana ih hotu Azad Al Yaman Al Muhajir in a rel. 2021 August thla ah uknak a lak ihsi thawk in Taliban pawl hi Islam thawn pehpar in anmai ngaidan pawl vekin upadi pawl cin le dan cu catlawn an suah ih cumi sungah mipi lamzin ah sukso phai hla play lo ding timi a um. July ni 29 ni meisa ih an ursakmi ah dollar 100 leng man music studio thawn pehparmi thilri pawl an siatsuah ih cuih thil tam sawn cu Kabul myo ih Mingala Hall pawl ta Taliban pawl ih an lonsakmi a si. Mei ih an ursiatmi lakah guitar pakhat, a dang hri tampi nei studio pahnih, harmonium le drum pakhat pawl hleiah loudspeaker pawl tla an tel. Afghanistan uknak la saltu Taliban cozah in nunau pawl cu hijab uniform tel loin khualak vah an siang lo. Suakthuan nunau pawl le fala pawl cu tlawng inn le university pawl ah zalen zetin tlawngkai an siang lo ih pangpar dum, leknak hmun le sport hall pawl ah luh an siang lo. Cuih hleiah Taliban uknak latu pawl in nunau pawl cei awk rero hi paisa heunak le Islam dan thawn a kal aw tiin an ti. Afghanistan ram sung ih beauty parlour dawr thawng tel an kharsak. Sagaing ramṭhen Suibu myone ah thlahlawh suah ding ih khua ihsi a poksuaktu Pyusawhti pawl cu bom kam in an do ih Pyusawhti minung pakua an thi. July ni 30 zinglam nazi 9 le minit 45 hrawngah minung 70 hrawng in Ngiaungkaing khua telin a kiangkap khua nga pawl ihsin thlahlawh suah ding ih a poksuaktu Pyusawhti pawl cu Myuhlah Juminzin zinpi ah bom puah in an do ih Pyusawhti minung pakua an thi. Pyusawhti minung pariat cu a hmun ah rosem lawn an thi cih. Minsi khua ih Pyusawṭhi minung pali cu nasa takin hriamhma an ngah ih, minung pathum cu Zikung khua ah sivai thawn an tuamhlawm aw. Ngazaw timi pa cu Mandalay sizung ah tuamhlawm aw ding ih an feh rero lai ah lamzin ah a thi. Mandalay ramṭhen Tapikci lawng colhnak ih a cawlmi ralhrang ralkap ih lawng pawl cu an do ih, ralhrang lam bawi pakhat telin minung pali an thi. July ni 28 ah PDF komkhawm ralkap pawl in an do ruangih a siatmi lawng pawl cu Tapikcin lawng colhnak ih an remṭhat rero lai ah mipi humhimtu ralkap pawl in an do ih, ralhrang bawi pakhat cu meithal in an kap ngah ih a thi. Nasa tak ih hriamhma ngahtu minung pathum pawl khal Cauhci sizung an thlen zongah an thi ve. Cuih do awknak cu Tapikcin ṭaihne, PKP Bulin Yungṭa phuaih le a dang komkhawm phuaih pawl ih domi an si. Ralhrang ralkap pawl ih lawng pawl cu Mandalay Myudawng Wing lawng colhnak ihsin hriamhrei le ration pawl telin ralhrang tampi an tel ih, tipi kap tluan hmuahhmuah hriamhreipi le hriamhreite pawl thawn tongpakai kap phah in an ra so. July ni 27 ah Suibu Myone Cauhmyo sak lam ihsin Tapikcin lawng colhnak tiang mipi humhimtu ralkap pawl ih an do ruangah ralhrang tampi hriamhma an ngah ih, ralhrang lawng pahnih a siat. Sagaing ramṭhen Suibu Myone ih khua pawl cu ralhrang pawl in hriamhreipi pawl thawn an kah ruangah khua pali ih khuamipi 3000 leng cu ralkian in an um. July ni 29 zanlam ihsi thawkin Suibu ihsi a rami ralhrang ralkap in Saihkhun khua nemi palik sakhan ah umhmun khuar in an um ih, a kiangkap ih khua pawl cu hriamhreipi pawl thawn an kah ruangah khuamipi pawl ralkian in an um. Tui dinhmun ah Saihkhun, Buṭekung, Cauhmin, Dinte khua pawl ih khuamipi 3000 leng cu sahimnak hawl in an tlan rero. Ralhrang pawl cu tutiang Saihkhun khua palik sakhan ihsin hriamhreipi pawl thawn mipi umnak khua pawl cu nasa tein an kap ciamco. Ralhrang Council in mani July ni 31 ah Amyotha Kakweye Lungchungyi Council meeting a ko ih, emergency uknak thlaruk an ṭhan bet. 2023 February ni 1 ih an ṭhanmi ayi pawkalah thlaruk tetdan cu tuini in a kim thlang ih, 2008 phuaihsi pung upadi pohmah 425 thawn uknak tetdan an ṭhanter bet. Mani an tuahmi meeting cu a langte President ṭuantu U Min Sui in a hohai. Mipi hnen ihsin meikhup zui zo ih caan tawkfang a relhlotu Vice President hlun Henry Van Ṭhio khal Kalung meeting ah a voikhatnak a tel ve tiin theih a si. Ayi pawkalah tetdan an ṭhanmi 2008 phuaihsi pung a chikhan upadi pohmah 425 in Tatmadaw Kakweye Usicho in amah an pekmi hnaṭuan cu ṭhehsuak in an tuah thei lo asile thlaruk voihnih tetdan ṭhan thei a si tiin a khih hmuh. Pohmah 425 cu ayi pawkalah voikhat ah thlaruk sung a si ih voihnih lawng ṭhan thei a si ruangah hmaikum January ni 31 hlanah ramthlengnak tuah ding dinhmun a si. Ralhrang Council in a chikhan upadi hmangin uknak tetdan an ṭhan rero ko nain NUG le dothlengnak ralkap pawl in 2008 phuaihsi pung a chikhan upadi cu kan siatbal a si tiin ca an suah. Makui ramṭhen Mindong Myone Butawng khua kiang ih ralhrang ralkap ih check gate pahnih cu hriamhreipi, hriamhreite le drone pawl thawn an do. July ni 30 zinglam nazi 5 le minit 40 hrawngah Mindong Myone Butawng khua kiang ih Mindong Lilon check gate le Pengnga check gate ih ralhrang ralkap le palik pawl cu mipi humhimtu ralkap pawl in drone, 40 mm hriamhreipi le hriamhreite pawl thawn luhcil in an do ih khat le khat do awknak a suak. Ralhrang le palik pawl cu hriamhma tuar le a thi an um ko nain thuhla felfai theih a si hrih lo ih an hliakhlai rero lai. Sagaing ramṭhen Depayin Myo luhnak ih ralhrang check gate cu luhcil in an do ruangah ralhrang minung panga an thi ih meithal panga le cerek pawl an lonsak ngah. July ni 30 zanlam nazi 3 le minit 45 hrawngah Depayin Myo luhnak petrol dawr kiang ih kanpiak gate cu luhcil in an do ih gate kiltu ralhrang zaten an thi ih an hmanmi kut ih tuahmi pistol pakhat, MA1 pahnih, MA2 pakhat, MA3 pakhat, bom pahnih, cika angki pahnih, cerek bawm pawl le cerek pawl an laksak ngah. Cuih gate ahcun minung paruk pasarih kiangkap hrawng lawngin an kil ṭheu ih zinzawhtu pohpoh an check ih tangka an dil ṭheu ruangah kan do a si, tiin an rel. Karenni ramṭhen Loikaw Mube zintluan ah ni hnih sung do awknak a suak ih ralhrang 20 an thi. Meithal pariat an lonsak ngah ih ralhrang mawtaw pakhat khal an tisiatsak. July ni 24 le 25 ni ah Loikaw Myo suahnak ih Mawchi Susi khualam ih feh ralhrang ralkap le Mube lam ih ralhrang lirthei pawl thawn Loikaw lam ih a ra reromi ralhrang ralkap pawl cu mipi ralkap komkhawm group pawl in an do. Cuih ni hnih sung do awknak ah ralhrang 20 hnak ih tam an thi ih MA meithal panga, MA2 meithal fate pakhat, MA3 meithal pahnih telin cerek tampi le thilri tampi an lonsak ngah ih ralhrang mawtaw pakhat khal an siatsuahsak. Cuih hleiah ralhrang ralkap pawl in Pheku Mube zinpi ihsin Loigaw lam ih ralhrang lirthei pawl bawm ding ih a ra rerotu ralhrang lirthei pawl cu Mube miuh suahnak zintluan ah KNDF B03 le Maihphet ṭephuaih pawl in an do. Loigaw Mube le Phekung zinpi parah ralhrang ralkap le mipi humhimtu ralkap pawl do awknak a suah thei dinhmun a si ruangah cuih zinpi par ih a fehtu mipi pawl cu sukso veivak ralring dingin KNDF Bahu Thuthang le Pianchiayi Department in thusuahnak an nei. Tuizan ih kan thuthang phuan dingmi cu hi hmuan kan duhtawk hrih ding. A thawk ihsin a cem tiang thinsaute le caan pe in rak ngaisaknak parah kan lungawi.